Pesoal, paradox, vida ou morte, kuza dja bira feiu na Cabo Verde, pa povu di Cabo Verde. Keli ki é vídeo nes momentu li ki N sa ta ben fala, N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha pamodi é muitu inpurtanti. Kel vídeo li é ka pulítika, é ka ikonomia, é ka kultura, é ka fla-fla, é ka ataka ningen, é ka leba ku traze, pamodi é vida ou morte. Situason dja fika kritiku. Jovens di Kabu Verdi sa ta móre mutu txeu. Jovens di Kabu Verdi, algen novu sa ta móre mutu txeu, ka sta papiadu. Tudu algen ta fla sin. Nhas kondolências, nhas pésimo, Deus dal descansal se arma, Deus keli kela, a seguir é bo. Ninguém ka sa papia des pandemia di morte di cabo-verdiano. Ami nsa fala di nha povo, ami nka sa fala di outro povo, ami nsa fala di cabo-verdiano. Num podcast, Ninhun jornalista, ningen ka sa papia, ningen ki ta faze post, ta baza na Facebook, ta sta so na Facebook, ka kre papia sobri es prublema li ki é vida ou morte. Purki é ka normal pa nu ta odja jovens ta more un tras di otu, ta kapri, ta kai, ta more, sen duense, sen asidenti. Nha genti, é ka normal. Agora, un povu, ora ki e perde speransa di vida, é sin ki e ta faze. Ker dizer, é ka ku mi ki se lixa, ma lenbra ki e ta ben txiga na bu mudjer, e ta ben txiga na bu maridu, e ta ben txiga na bu fidju, e ta ben txiga na bo. Purki morti li, kel morti li, Nhos obi muitu inpurtanti, kel morti li ki sa ta kontise di Kabu Verdi, ningen, nen doutor, nen orgons risponsaveis di saudi ka sa ta papia sobri mortis. Ami N txomadu di dodu na Covid 19, N txomadu di dodu. Ami N konxedu pa algen dodu. Kenha ki ka obi ku mi, monti dja more, sa baxu txon. Monti é ka un, ka dos, ka tres, ka sen, ka duzentus. Sa baxu txon. Agora, nhos oia un situason, ka? Ningen ka kre papia na keli. Tudu algen sa ta priokupa ku kuze? Ku pulitika. Abo pulitika é mas di ki bu vida? I sa txeu algen ka ta txiga na, ka ta txiga dia di vota na 2026. Keli é un prublema ki nu ten. Txeu algen ka sa ta txiga fin di anu. Oji sai un notísia ki N fika própi spantadu. N fika spantadu pamodi tudu morti ta spanta-u. É sin? Tudu morti ta spanta-u. Algen prontu, algen ka sta na ospital, sugundu informason. Dja N da sugundu informason. Algen ka sta ku kánser. Algen ka tinha nun duénsa króniku. Prontu, irmon di Abraon Vicente, korpu rixu, irmon di Jacob Vicente, móre na Purtugal. Sugundu informason ki N lé na post, fladu é morti di ripenti, di rapina. I ami. Dja N asisti monti di morti através di Facebook ki algen N ta papia kel un dia, dos dia, tres dia, un semana, tres semana, un mes, e ta bira si e ta more. Ningen ka sa papia es asuntu li. Ninhun governanti, ninhun partidu, ninhun pulítiku, ningen ka kre sabe di kel prubléma. Pamodi tudu algen sa ta kóre, ka morti ta ba panha-u riba di kama ô sakedu ô na undi ki for. É un prubléma gravi ki ta kontise. Algen ki ka ta bebe sa ta móre, algen ki ka ta fuma sa ta móre, jóven ki nen inda ka konxe vida ta kapri ta kai ta móre. Gentis, nhos obi-m. I N ten un monti di amigus. Ki N sa pergunta fladu, nau, ma kel-li dja móre, ma kuzê ki móre? É di ataki. Tudu sa ta móre di omésmu kauza, ningen ka sa pâpia. Agora, ka pâpia un prubléma ka sa salva-u, nau. Sukundi di morti, mo ku ta sukundi di morti? Nu ka tene doutor, nu ka tene médiku, nu ka tene ninhun spesialista na ária pa ben papia-nu sobri saúdi públika, situason di morti, pa ben, pa studadu, pa analizadu. Anos é un povu, anos é un nason, no nu ka pode sa ta móre atoa pa ningen ka sabe kual é razon di morti. Nhos oia, Edson, Edson di Mai, ki éra diputadu di PAICV, el na parlamentu ta pâpia, kantu el ka pâpia, el toma se avion, dipôs di un dia, dôs dia, el ba Purtugal pa la faze se kanpanha, pa la aprizenta se kandidatura na kumunidadi di Mai. El txiga déntu di Purtugal, el móre déntu di Purtugal, ataki kardiaku. Ala irmon di Abon Visenti tanbe o mesma koza. N ka sa ta fala-u go di kes monti, Paulu, di Juon, di Manel, di Maria, di Sufia. N ka sen papia-u di nomi di kes algen, N sa papia-u di kes algen ki tene influensia. Agora, nha priokupason é kel-li ki é prubléma. Kantu koitadu ki sa ta móre tudu dia ki bu ka ta sabe ki ka sa papiadu. Ker dizer, anos kantu Covid 19 staba, tudu morti ta dadu na tilivizon, ta djobedu morti na undi ki sta. Morre un mudjer di 90 anu, ta trazedu notisia, ta ben fladu, un mudjer di 90 anu morre. Algen ta morre di un duensa, sta fla, é Covid ki matal. Di tudu koiza li, un povu ki ta vive na mintira, nhos obi si ki N sta papia ku nhos, muitu inpurtanti. Un povu ki ta vive na mintira é disgrasa ki el ta kultiva. Abo si bu sa ngana bu kabesa, bu atxa ma bu ta ngana mortu? Bu ta atxa ma bu ta ngana mortu? Bu atxa ma bu ta skiva di mortu? Risponde-m. Ami N fazeba vídiu pa ningen ka tomaba kes venenu ki es sa ta daba, ki é na Covid 19. Inda N ka odja ningen ki ka toma kel venenu ki sa ta kapri ta kai ta móre. Nos ki ka toma-l. Nos ki ka toma-l ami N ta garanti nhos el ami N pode móre di otu kuza go móre pa móre di avc di kel prubléma di es venenu ki dadu nen mo nen si es kre kel-la ka ta kontise N pode móre di otu prubléma ka di kel-la pamodi N ka toma-l i ami N faze vídiu N aviza nha família N aviza nha amigu N faze pa tudu mundu N briga N txomadu di dodu podu dotor manda boka Alex é ka doutor, Alex é ka enjenheru, Alex ka ta ntende, algen é ka farmaseutiku, Alex ka ten konhisimentu, Alex ka ten kel-li, Alex ka ten kel-la. Muitu bon. Ago, nha jenti, algen sa ta móre tudu dia, ago bu ka kre seta? Bu ka kre odja? Ka ten ningen ki ta ben pâpia sobri es prubléma li? Nhos responde-m, Ka ten ningen. Ka ten ningen ki sa ben pâpia sobri es prubléma li. Ah, ka ten ningen ki sa ben papia sobri es prubléma li, gentis. Ka ten ningen ki sa ben papia sobri es prubléma li. Nhos responde, gentis. Ningen ka sa ben papia sobri es prubléma li. Ah, pamodi i bu ka pode papia di morti. Abo si bu tene, abo kantu Covid entra Kabu Verdi, tudu mundu sa ta papiaba Covid pa li, Covid pa la. Covid ta mata, covid ka ta mata. Abo gosi ki sa ta mori kuantidadi di algen, ningen ka sa papia. N ka se ki raiu ki nhos ten na kabesa. Anhos é kontra ti nhos, ti nhos vida. Ningen ka ta papia. Ker dizer, ben papia di prublema di mai. Prublema di mai sa resolveu prublema? Ha? Ben papia di prublema di avion. Prublema di avion sa ta da-u vida. Gentis, tudu algen ki toma es venenu li, N ta, N tene vídiu ta prova nhos. Dja é ranjadu tratamentu pa linpa kel kuza ki nhos poi na nhos. Kenha ki ka linpa sa ta, sa pri, ô bu ta ten kánser, ô bu ta ten úrsula, ô bu ta ten trombózi, ô algu, kel koiza é ka bon. Bu ten ki tra-l. Si bu ka tra-l, bu ten prubléma gravi. Sa, ago, ka bu liga, N ta, N sa torna papia, ka bu liga, ka bu liga, bu ta odja di li dos dia bu ta odja, bu, bu ta xinti un ataki na kurason, bu ta lenbra na Alex, bu ta fla si, ah, já é tardi. Pamodi ningen ka kre sabe pa rizolve prubléma. Gentis, pamodi ki algen sa priokupadu ku Covid 19? Pamodi Covid ta mata. Abo gosi go ki algen sa ta morri un tras di otu, ningen ka sa priokupa. Ker dizer, é pa é pa ba dadu na tilivizon e anhos pur enkuantu inda kuza ka strilha ki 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 bai na un kaza 5 ou 6 di un bes, ki na un zona bai 10 algen na un bes, pa nhos pode ben pa nhos fla, Mo, Alex ka tinha razon. Gentis, nhos obi li, si bu ka trata gosi li, si bu ka kuida, purki nhos ka ten ninhun informason. Abo bu sta manxi uza trabadju, abo bu sta manxi uza kume, abo bu sta manxi bu sta ta djuga bola, abo bu sta ta manxi bu sta ta viaja, abo bu sta ta manxi bu sta ba mar, abo bu sta ta manxi sta na facebook poi post, bu sta ta manxi ta fazi koiza ki ka ten nada a ver pa rezolveu bu prublema. Ah Eli, irmon di Abraon Vicente móre. É tristi i é pezu pa família. Ami N ka sa pode odja kes jóvens ta móre. Mas é ka sô pamodi irmon di Abraon Vicente nau, pamodi N spanta pamodi N pensa el ta parse ku Jakob. Ami N pensa é Jakob. Ker dizer, nu tene un monti di algen na lista di móre. Nu ka sabe kenha ki sta ben móre manhan ku oji ô más tardi ô di otra manhan. Nu ka sabe ken ki sta ben móre. Pamodi bo gósi mórti é ka di dizastri, mórti é ka di duénsa. Nhos sa ta odja un sidadon. Kenha ki sta na lista di móre? Kenha ki é prósimu mortus? Kenha ki é prósimus? É ka un. Kenha ki é prósimus di morti? Pamodi ningen ka krê pâpia di kel prubléma li. Nhos krê pâpia di festival? Nhos krê pâpia di, di Kópa du Mundu? Nu krê pâpia di, di fésta? Nu krê pâpia di PAICV? Nu krê pâpia di MPD? Nu krê pâpia di mudansa na Kabu Verdi? Agó, mudansa na kaxon ten? Nhos responde-m, Algen ô ki sa ta kanba pa kaxon ten? Dja nhos responde-m, Ami N ta kridita ki é prisizu ba faze un tratamentu urjenti. Djentis, tratamentu izisti. Si bu ten kondisons, N ta fla-u un koiza muitu inpurtanti nes mumentu li. Trabadju, Txeu algen toma kel venenu pamodi pa el ka perde trabadju. Txeu algen toma kel venenu pamodi pa el pode viaja. Txeu algen toma venenu pamodi pa el pode monti, es pode podu tudu kondisons pa bu toma, bu ten ki toma. Agora nu para di nu pensa. Nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos muitu inpurtanti. N flaba ki trabadju ka ta da-u vida. N flaba bo ki viajen ka ta da-u vida. Ah? Oh, mi N ten ki paga renda. Renda ka ta da-u vida. Trabadju bu ta perde kel-li, bu ta ranja kel otu. Ami N disidi, kantu es kumesa da algen kel venenu li na Mérka, ami N disidi, pamodi N ka sta toma, pamodi Deus papia ku mi, Deus fla-m, Alex, dizimola ku toma kel koiza li i N ta kridita ki abo bu pode traze mensajen pa povu di Kabu Verdi, pa bu salva bu povu. Nha jenti, tudu algen ki fla-m nha toma, nha kurason ta txora. Tudu algen ki fla-m nha toma, ami N ta fika, N ta fika spantadu. Ami nha mudjer, e poi na kabesa kuma e sta ta ba toma. N fla, so toma nu dana, nu ta sipara. So bu toma kel venenu nu ta sipara. Pamodi txeu algen, txeu algen ka ten konvikson di se vida. Txeu algen ka kridita na Jizus. Txeu algen ka kridita na Deus. Algen akridita na Satanás, na kes algen ki kria kel venenu pa pode mata nhos i es ganha bilhons i más bilhons ô trilhons. Agó bu vida ta ba rétu pa kóba. Txeu algen ka kridita na mi pamodi Deus ka pode rivela Alex ninhun konhisimentu, ka sin? Deus ta rivela Davi, ta rivela Ilias, ta rivela João, ta rivela tudu kes prufetas. Kela Deus ta rivela ke ami é ka fidju di Deus, ami N ka pudi resebe Moisés, Abraon, Noé. Tudu es foi es sufri rivelason di Deus ka Alex ka podi resebe rivelason di Deus ka nton é kela ki é konsekuensia i N ta garanti nhos txeu algen ki sa ta odja es live li si bu ka trata si bu ka kuida akredita pamodi fin di anu bu ka sa ta pasal akredita ki N sa flau. Purki é un koiza ki sa, é ma un lista spera, bu ka sabe ki óra ku sa txomadu. Bu sabe algen na lista spera i bu ta bai aeroportu ba viaja, as vezis bu ta torna ben pa tras pamodi voo ta sta xeiu. Às vezes tanbê bu pode bai tanbê pamodi ten lugar un algen kansela. Kili ki é lista spera? Algen sta na lista spera di morti. Pamodi kel venenu ki dadu na Kabu Verdi foi suspendidu na Europa. AstraZeneca mata. Gentis, nhos obi. AstraZeneca mata. E foi provadu na Europa, e foi suspendidu. É ka só mata, txeu algen paraliza, txeu algen tive é monti prubléma. Inda nen prubléma ka da purki inda e ka ten 5 anu. Óra ki bu ta toma un prudutus di kel-la e ta leva anu pa pode fazedu un avaliason. Anus. Abo nen 3 anu inda e ka ten. A? Abo kel kel AstraZeneca ki dadu na Kabu Verdi dja sta ku 2 anu i tal ta pa 3 anu. 5 anu e ka ten. Nhos sa ta odja mo ki txuba di morti sa ta ten. Nhos se mo ki kabuverdianu sa ta more. Nhos ka sa ta odja. Djenti, ami N ka sta li pa N poi medu di ningen no. Pa ke go bu tene medu go se bo dja bu toma? Ha? Abo se bo bu tene venenu na bo, ago bu tene medu? Bu ka ten ki ten medu, abo ten ki djobe tratamentu. Ha? Ami N sta li pa djobe tratamentu. Bu tene dinheru, bu tene kondisons, sai di Kabu Verdi bu ba djobe tratamentu. Gentis sa ta fla, Nho, bo ki sta na Merka, bo ki sta na Europa, bo ki tene kondisons, tene trabadju, kondisons, jenti, nhos obi li, tratamentu ten. N te, xa-m fla nhos un koza li, N ten un família ben prósimu di meu, el e faze tratamentu, dja moreba dja, dja moreba dja, e faze tratamentu, e txoma-m, e fla-m, e ka kriditaba na mi, algen más prósimu di nha família di sangi. El fla-m si, Alex, abo é ka dotor, mi se pa N akredita na bo, N ta akredita na dotor, bo kuzê ku ta ntende? Dispôs el ben txoma-m, dispôs di ke toma, ke a poku ténpu el txoma-m, el fla-m, Alex, bu tinha razon, mo, mo da-m un ataki, N moreba dja. Podu 4 dotor riba del, el tive dias internadu na ospital, es manda-l kaza dispôs di ki fika dretu. Dispôs di xis ténpu, es ba faze-l linpeza na veia. Es ba kemal, el fla, Alex, bu tinha razon, mo. Kel koiza li é sériu mesmo. Pa mi N flaba bo, mi N flaba bo pa bu ka toma. Pamodi Deus ka pode revela Alex nada. El pior koiza ki ten é kuandu bu ta kridita na algen ku ka konxe, na algen ki ka ta amau. Ami N papia ku nhas irmon. Ami N papia ku nha subrinhu. Ami nha dos fidju ka toma. Mi N ten dos fidju. Dos fidju ki obi ku mi. Kel é un grasa. N ten dos fidju ki ka toma, ki ka toma kel AstraZeneca, nen nunhun, nen Pfizer, nen nunhun. Ka toma nunhun di kes la. Dos fidju, nha Deus, ami di meu sta salvu. Kel é maior, kel é más di ki skóla, kel é más di ki universidadi, kel é más di ki ganha totolotu. Bu ta ganha totolotu, ta móre. Bu ta ganha mega milhon di un bilhon di dóla, bu ta móre. Nhos sa ta odja un situason ami nha dos fidju ka toma tanbe nha mudjer tanbe ka toma pamodi N fla-l N pô-l kondison Gentis algen ti pode fla Alex bo é otoritariu ka otoritariu no ami N ten pulsu agora ken ki ka obi ku mi nhos ripara nhos ta ken ki ka obi ku mi bu sa ta pripara bu propi koba pa o entra Oi, o sta na kaminhu, bu sta na lista spera, bu ka se ki dia ki bu ta txomadu pa morti. Txeu algen ta fla si, No, bo tudu algen ta more. Bo ka fladu tudu algen ka ta more. Sta fladu di venenu ku tene na bo ki sta matau. Ki ku ki é inkrivel, mi N ta kriditaba ki dispos di kes tudu prublema li ki e ten, Ka ki ya odjadu, ya oiadu, tudu algen sa ta oia, algen ta móre dentu di Kabu Verdi pa tudu kantu. É ka sô na Kabu Verdi, na diáspora tanbê. Ah, gentis, nhos obi li. N ta kriditaba ki guvernantis di Kabu Verdi, médikus, doutoris, pesoas di saúdi risponsável, deveria, kel é nha opinion, es deveria trabadjaba na kumunikason susial pa ben papia sobri es prublema li, pamodi es prublema li ten soluson. Djentis bo ki toma venenu ten soluson, ami N se kuma ten soluson. Nhos ka sa obi ku mi, ago bo ki toma, bo ki toma, bu ta torna ka ta obi ku mi? Djentis, N sa papia ku nhos kuza mutu sériu. Ken ki ka toma, bu obiba ku mi, bu ka meste obi gosi. Kenha ki ka toma es venenu, si kre bu ka odja nha live, si kre abo yo obiba ku mi, abo yo sta salvu. Anos nu sta salvu. Djenti, ami N ta poi kabesa na kama, N sai kuma N ta labanta kel otu dia. Ataki ka ten dia lan. Nen si algen pidi-m praga du mundu. Ataki ka ta da-m. Nha N fla nhos un kuza, ami N ta poi kabesa na kama, N ta durmi, nha mudjer tanbe, nha fidju. Imajina, alvês bu ta sai di ami son so na un lugar, na trabadju, na kalker kuza, ma maioria di algen toma. I so N odja algen, N obi un rabulisu, N ta ba djobe la pa N oja si kel algen ki kai, ki da ataki, ki móre, ô ki da ataki pa N salva. Pois si N ta djuda-l na kel mumentu rápidu pa txoma anbulánsia un kuza. Un kalker koiza ki kontise a volta mi ku algen, primeru koiza mi N ta sta fokadu, ami é fokadu na nhas mensajen, pamodi é mensajen kredível. Mi N ten konvikson di kuzê ki N ta papia. Kel-li é un koiza, konvikson é ka serteza. Konvikson é para alén di serteza. Nhos sabe kuzê ki é konvikson? Hã? Konvikson é ka serteza, konvikson é para alén da serteza. Bu ta difende kel ki bu sta fla pamodi si kel kel otu algen tene serteza na di sel, ma abo di bo bu ta difende pamodi bu ten konvikson di kuzê ki bu sta ta papia. I ala irmon di Abraon Visenti. dja móre. Sugundu informason, djentis, N ka sta ben briga ku Abraon, N ka sta ben briga ku ningen, ku Jakó ô ku ninhun família. Mórti é pa tudu algen. Txeu algen ta fla, Ka bu pâpia di nha mórti. Nau, N ta pâpia di tudu mórti. Mórti izisti pa tudu algen. Mórti ka ten privasidadi. Pamodi bu pai móre, mi N ka pode pâpia. Abo bu ta ten algun lei na mundu ki ta proibiu di papia di algen ki móre, ka ta papiadu di Amílcar Cabral, ka ta papiadu di tudu kes ki matadu, ki móre. Ha? Morti ka ten privasidadi. Morti é ka privadu, nau. Tudu algen ki móre, si bu krê papia, bu ta papia. Bu ten liberdadi di bu spresa bu opinion. Pamodi kel-li sta feiu, kel-li dja torna un disgrasia na nos kumunidadi. Kel-li dja torna un pandemia. Ningen ka ta papia. Abo na Covid 19 algen ta moreba? Tudu algen ka sta preokupadu, tudu governanti, tilivizon, jornal, rádiu, fitxadu banku, fitxadu. Pamodi ka sta fitxadu banku? Pamodi ka sta ta fitxadu kau? Pamodi ki ka sta dibatedu na tilivizon? Pamodi ki ka sta dibatedu na Facebook? Pamodi ki ka sta ta sai na jornal? Pamodi ki ka sta kriadu palestras, workshop? Pamodi ki ka sta papiadu kel-li na ninhun lugar? Pamodi ki Prizidenti da Repúblika ka sta papia? Pamodi ki Primeru-Ministru ka sta papia? Pamodi ki prizidentis di partidu ka sta papia? Pamodi ki diputadu ka sta ta papia? Pamodi ki vereador ka sta papia? Pamodi ki médiku ka sta papia? Pamodi ki doutors ka sta papia? Pamodi ki infermeru ka sta papia? Pamodi ki ningen ka sta papia es prubléma li? Nen pulísia, nen trópa. Kantu pulísia ki ia móre últimus ténpu li? Pamodi es éra linha di frenti. Kantu trópas ki dja móre últimus ténpu li? Kantu prufesor ki ia móre es últimus ténpus li? Ten, N sta ta mostra nhos faktus. Ah, pamodi es éra linha di frenti. Tudu kes algen ki ta sta na linha di frenti, es é di kes primeru ki kumesa xinti sintomas. I nu sabe ki Kabu Verdi ka ten ospital. Kabu Verdi ka ten. Kabu Verdi é, di, é, é, é difísil algen vive na Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Sô kel tronbóziu da-u na Kabu Verdi ka ten elikópteru, ka ten anbulánsia. I ospital ka ten kondisons. Nhos oia, Carlota, dja N fla nhos, N ten ki papia di tudu. Carlota, jornalista di RTC, djentis, ka ten ningen ki ta tadja-m, ah. Ka ten ningen ki ten es autoridadi di tadja-m. N ka panha pistola, N ka bende droga, N ka sa ataka ningen, ningen ka sa ataka. N sa ta fala na faktus, storial. Carlota na xinti mal, lebadu ospital. Ospital di Cabo Verde, nhos sabe modi ka? Di Praia ka? Universitário Agostinho Neto. N ka sabe papia fundu pamodi ten informason ki sai di la di dentu, ki é gravi, ma N ka sabe papia kela. Carlota morre dentu di ospital. Ker dizer. Bu ta da trombozi na kaza, bu ta lebadu ospital. Si bu ka móre na kaza, bu ta móre dentu di ospital. Ma ospital ka ten kondisons. Abo bu ka sa, ka sabedu kel-la, kel ospital di kapital. N ka fla ospital di Son Visenti ki ta móre algen ponta pé. Ka ten kondisons. N odja ospital ta poi, nhos oi, tudu kuza ki N ta papia é muitu inpurtanti. Nhos ta lenbra kenha ki ta papia di ospital di Kabu Verdi? Kenha ki ta papia di kondisons di ospital di Kabu Verdi? É Kalex? Kenha ki ta papia mas? Nhos oi li. Ospital manda un kumunikadu ki é pa ningen ka leba talheres. Talheres é garfu, faka, kudjer. Agora, pamodi e ka ten ijiene i ospital tene kondisons di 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 pode kustia tudu kes kustu la pa un duenti, pa un algen ki sta internadu. Ospital tene kondisons. Agora nu odja li. Bu ta ba ospital, bu ten ki leba lensol, bu ten ki leba sabuneti, bu ten ki leba skova denti, bu ten ki leba pasta denti, bu ten ki leba tudu agua, bu ten ki kunpra bu garafa di agua, pamodi ospital ka ten agua di dau. Aí es es preokupa ku kudjer ku garfu ku keli, ma txeu algen ka ta kre kume na mesmu garfu ki ku ku kudjer ki otu algen kume. Nhos sa ta odja? Pratu tanbe, ten algen ki ta leba tudu kuza, xinelu, tudu kuza. Ba ospital ten ki ten tudu ekipamentu pa da povu li. Ami N ta ba ospital gosi N ta nternadu, es ta panha nha ropa ki N bai kel. Tudu kuza ki N tene na mi es ta poi na un bolsa es ta fitxa. Ta fitxadu. Ami la N ten ropa di N bisti, sapatu di N uza i sabuneti di N toma banhu, ki é apropriadu. N ten skova denti, N ten pasta denti, N ten tudu di ospital, pratu, garfu, tudu é ospital ki ta da-u tudu kuza. Di nha kama é sô mi ki ta deta nel. Ningen ka ta deta na nha kama si N sta internadu. Ningen ka pode xinta na nha kama, pamodi pode afeta-m. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene prubléma gravi. Aí nhos pensa pamodi é partidu, é pulítikus ki sa ta ben muda nhos vida? Abo atxa pamodi algun pulítiku sa ta ben da-u salvason? Sa pulítiku pa ben móre. Sa pulítiku ki sa ben móre, ki ka ta txiga 2026. Eli, ami, ami N tene xintidu, N tene xintidu na nha kurason koizas ki alvezes ta da-m medu, N ka ta papia, N ta fika kel kaladu pamodi povu di Kabu Verdi ka vale a pena papia. Bo ki tene kondisons, kel é un avizu ki N sta da pa tudu kabuverdianu, bo ki tene kondisons di sai di Kabu Verdi pa prokura tratamentu, N ta pidi-u dizimola, si kre N ta poi juelhu na txon, N ta pidi-u dizimola, pamodi N ka krê oiau ta móre. Bo ki tene kondisons, bo ki toma kel AstraZeneca, Gentis, é koiza sériu ki N sta pidi nhos. Mi N ka sta fala di algen ki sta na Merka, na Holanda, na Inglatéra, mi sta fala di Kabu Verdi. Pamodi Kabu, na Merka, si algen da un tronbozi e pode lebadu ospital e salvadu. Na Kabu Verdi, komo ku ta salva? Abo sa kori riba, kori baxu, da pa li, da pa la, pamodi bo ki sta manda, ka bo ki mandon, ka? Bo ki ta manda na vida, ka? Bo ki é donu di vida, ka? Bo ki sta kontrola vida, ka? Abo sabendu go ki bu toma un kuza go ki é prejudisial a vida. Jenti, es é faktus real, es sta papiadu na tudu kantu di mundu. I até txeu algen sa ta ben ser indiminizadu. Na Kabu Verdi bu ta ser indiminizadu? Nhos risponde-m. Nhos risponde-m li, gentis. Na Kabu Verdi bu ta ser indiminizadu? Nhos risponde-m. Nhos sabe kantu kriansa ki perde se pais? Ke pirdi ses mães pamodi es venenu. Ka ten dinheru ki ta paga pa prejuizu ki vida ta da-u. Ka ten dinheru. Gentis, ka ten dinheru ki ta paga-u pa prejuizu ki vida ta da-u. Ok, gentis, ka ten dinheru. Ka ten dinheru, ok, gentis, ka ten dinheru. Ka ten dinheru ki ta paga-u prejuizu ki vida ta da-u. Óra ki un mudjer móre, mo kazu di irmon di Abraon Visenti, pamodi, ma tudu mortu é mortu, ka ten pamodi irmon di Visenti, ma komu é el ki tene nómi más konxedu, kes otus algen ta txap ma é ka ningen. So monti algen ta móre, ningen ka sa inporta. Algen ta inporta ku imajen di algen. Algen ka sa inporta ku vida. Nhos sa ta odja? Abo ta móre un algen, por enkuantu ki se família sa ta sufri, se fidju sa ta sufri, abo bu, abo el é ka ningen, el é ka pulítiku, el é ka família di riku, el é ka konhisidu. Pa bo, bu dor, bu dor. Bu dor é di akordu a statutu di algen. Kel-li ki é mentalidadi di un povu ki ta ki é da Deus kosta, un povu ki sta perdidu. Ker dizer, ora ki un algen é di un família ki é abastadu, Nhos obi, óra ki un algen é di família ki é abastadu, ki ki móre, tudu algen ta xinti péna, ta fika tristi, nha kondulénsia, konpartilha, manda isu, isu, más kel otu. Óra ki é un koitadu ki móre, ningen ka ta da-l atenson. Nen família ka ta perguntadu ki família, di ki família, di ki zóna. Nhos tene sentidu? Kel-li é un povu ki ka sta preokupa. Ami N ka sta ben briga ku ningen, nau. Nau, a-a-a-a-a, sósiu, antis di, antis algen ta moreba si. No, ami N ka fla-u irmon da Bon Visenti móre di kel-li. Ami N sa ta fla-u di jóvens ki sa ta móre tudu dia. Mi nunka N odjaba. Djentis, nhos risponde, Ó Carlos Leonel, N ka sa ben konvense-u. Ami N fla-u, bu ta kridita ô ka ta kridita, kel-li é bu prubléma. Ami ka ami N ka sta li pa N faze-u akridita, nau. Ami N sa traze un kiston ki ka sa papiadu. Ki dia na Kabu Verdi ki algen fika ta móre jóvens Sima atualmenti. Pa, no, pa algun algen li risponde-m es kiston li. Ki dia ki nu odja ami na mininu tin tin sai di Kabu Verdi, djentis tin da omi, nunka N oia jovens ta mori. Di kel-li nunka oia. Joven ta mori di asidenti, si tene un kensa, ma é difísil tinha kensa. Joven, joven é xeiu di enerjia. Modi ki kel algen ki sta xeiu di imunidadi, xeiu di enerjia, na stadu di kresimentu, di projeson di se vida, ku se futuru, ku tudu, el ta kaprisia, ta kai, el ta móre? Nhos responde-m, é normal? N ka sta ben diskuti ku ningen ki li, no. Ha? Kel-li, el, djentis, N ta da-u, N ta da-u, N ta fla-u más di 50 algen ki móre jóven gósi li. N ta ben ku un lista di algen ki móre, es fla, na, Alex, si bu ka krê seta, N ta ben sikrê ku 200. Djentis, é tantu mórti, agó kes mórti ka móre di ninhun asidenti. É ka dadu tiru, é ka di asidenti di karu, é ka di tonba, é ka di kensa, é ka sta internadu. Algen ki ba pasa féria, ô ba faze un formason, ô ki ba faze un studu, ta móre. É normal. É ka dadu ku pau, é ka dadu pankada. Dja nhos responde li. É normal. Agora, na Kabu Verdi, kantu algen novu ki sa ta móre? Txeu algen sa fla pamodi bibida. Bo bibida na Kabu Verdi ka ta konsumidu duranti tudu kel ténpu. Ami, ami, Kabu Verdi é um, é um país di álcool. Abo, abo gosta di sempre piada di bebida. Ami nunca N odjaba grogu. Mo, si, nton, nton, pa para grogu, pa ka bendedu grogu. Se, se álcool ki sa ta mata algen, nton para álcool. É ka álcool ki sa ta mata. Ki sa ta mata é algen ki toma es venenu. Es venenu ki sa ta mata algen. Bu ka kre seta, kel é bu prubléma. Mas bu responsabilidadi ku bu vida é bo ki ten. É kal é ki sa ben forsa-u pa bu ben luta. Inda torna ripiti nhos mas un koza muitu inpurtanti. Tratamentu dja ten, djentis. Djentis, tratamentu dja ten. Tratamentu dja ten. N ta torna ripiti nhos. Tratamentu dja ten, dja sta, dja sta anunsiadu na redi di komunikason susial. Dja sta anunsiadu ki kenha ki toma es i venenu di Covid 19 pamodi tratamentu dja ten. I N ten algen ki é prósimu li ki fai tratamentu. El fla N sa xinti diferenti. Dja moreba dja. Gentis, tratamentu ten. N sta li ta puxa pa ken ki ten kondisons ba djobe tratamentu. Pamodi si bu ka djobe tratamentu, bu pode skese. Bu pode skese pamodi bu pode ka ten nen un mês di vida bu ta móre. Akredita di sen sa fla-u. Bu pode ten 2 mês bu móre, 3 mês bu móre, 4 mês bu móre, 5 mês bu móre. Mas si bu faze tratamentu di kel prubléma la dja bu ka ta ten más. Ami é kel-li ki N krê odja médikus, doutores, prizidenti da repúblika, primeru-ministru, ministrus, delegados di saúdi pa ben pâpia, pa ben splika povu ma ten soluson. Ka nhos fla ma ka ten soluson. Nhos ta fika, nhos odja, nhos ta fika. Nhos ta fika to algen ta móre tudu dia, ta txiga kel dia bo sta na lista di spera, bu ta bai tanbê. Pamodi ka sta fazedu kanpanha di salvason. Ka ten kanpanha di salvason, fazedu kanpanha pa pa da nhos injason, ma kanpanha pa kura nhos di kel venenu ki es poi nhos, kel-la ka sta fazedu. Gentis, N ta torna ripiti es kiston li. N ka traze pa N pô-u medu, ma N traze un soluson. Sta tratamentu kóntra dizintoksikason di veias di kel produtu ki nhos podu na el, ki un di kes é AstraZeneca, kel di Kabu Verdi la, ki foi suspensu pamodi é kauza várius mortis, paralisia mental y paralisia fíziku é un monti prubléma ki el traze antis ki el foi suspendedu na Europa. El foi suspendedu. Gentis, el sai na jornal, el sai na tilivizon, el foi suspendedu, proibidu. Mas el lebadu Kabu Verdi en kuantidadi, nhos dadu el masiva. Gentis, ami N papiaba pa ka toma, go gosi go N sa ta papia go di rimédiu ki ten, di midikamentu ki ten, di tratamentu ki ten. Agora nhos ka kre tratamentu? Kel-li dja N ka ten nada fase. Ha? Ami N fazeba vídiu antis ki tudu algen txoma-m di dodu. Dja nhos sa ta imajina, abo bu ta, nhos ta lenbra di Nué, kantu Nué faze arka di Nué, fladu si, Nué, abo bu sta dodu, Nué, abo bu sta dodu, oi, omi la é dodu, Nué tratadu di dodu, kasi el faze un arka riba di monti. Es fla-l, abo ki, ki, abo ki, li ka ten txuba, li ka ta txobi, kaba riba di monti la, Nué sta dodu di kabesa. Kantu dilúviu ben, Kes ba da Nué razon. Tanbê é mésmu situason. Txeu algen ki fla-m, Alex, abo i ka dotor? Un di kes éra Xinó, ki é nha vizinhu. Mô, Xinó koba-m, N pega, N blokia-l. Dôs dia N oia fotu di Xinó mortu. Dispôs tanbê, antis, Paulu. Paulu, prufesor ki ta toka viola la di Txadinha. Txadinha nau, la di Vila Nova, la di Muinhu. Paulu, prufesor ki ten kabelu pintadu. Paulu, nha amigu própi, nha koléga di skóla. Paulu, mo Paulu sai di kabesa ku mi pamodi dja el toma vasina. Kuzê ki kontise? Paulu ba kaza deta kel otu dia es atxa-l mortu riba di kama. É ka sô el, ta fla un monti di algen gosi di ma ka bale pena ben limia nomis di algen. Nton dja sta bon. Kuzê ki N krê fla nhos gentis? Ami soluson dja N traze. Informason. Bo ki bo ki toma kel venenu. La ten dizintoksikason del. Ten dizintoksikason del, nton N ta konselha tudu kabuverdianu ki tene kondisons di dinheru, en ves di bu kunpra kaza, en ves di bu kunpra karu, en ves di bu kunpra ropa, en ves di bu kunpra sapatu, en ves di bu sa ta gasta dinheru na viajens, na tudu kes koizas ki bu ten, N ta fla-u primeru ba salva bu vida, dispôs go ta ben viaja. Pamodi bu ta móre na viajen, bu ta móre ta kalsa, bu ta móre ku ropa novu, bu ta móre na karu ku karu novu, bu ta móre kaza ta fika tudu. Primeru koiza ki un ser umanu debe luta pa el é vida. Si bu ka luta pa vida, é kuzê ku ta luta pa el? Txeu algen toma venenu pamodi trabadju. N ta perde trabadju, ami N disidi. Pamodi mi N ka pode toma-l pa N ba trabadja. Txeu algen trosa ku mi. Ô Alex, gósi si kontise u ka ta toma. Bo na e trabadja es e leba un dukumentu. Tudu algen ten ki toma. N fla, mi N ka ta toma, nton N ta perde trabadju. I ate es txomaba mi pa un otu skóla ki N sta trabadjaba. Es txoma-m pa trabadju, N fla asin, Ya. El fla, Alex, ma pa bu ben gó bu ten ki ben ku bu karton di di kel venenu, di vasi, di injeson. N fla si, Na, mi N ka ta toma. El fla, Alex, bu ka ta toma? N fla, No, mi N ka sta toma, mi N ka meste toma-l. El fla, Nton bu ka ta trabadja? N fla, No, N ta ranja otu trabadju. Ten un monti trabadju pa trabadja. Ami, ami N ka ta pode kondison pa N trabadja. Mi gosta di nha trabadju, ta txoma-m, ta fla si, Alex, dja bu perde trabadju? Mon, N ta vive na Merka, na primeru mundu. Ami ka ten ningen ki ta tadja-m dentu di Merka. Ami N ta sta na país dizenvolvidu. Si N perde kel trabadju li, ten otu trabadju. N ka sa ben txora nau, N ka sa ben da ataki nau. I ami N ten kapasidadi. Gentis, kuza más sábi ki ten é pa bu sabe ma bu ten kapasidadi. N ta ba nun kalker aeroportu gósi, si li N ta ranjadu trabadju dentu di aeroportu. Pamodi N tevi spiriénsia na trabadja na aeroportu. N pode ka trabadja na undi ki N ta trabadjaba, kómu N sta na sentru di kontrolu di vôu, N pode trabadja na un kalker ária dentu di aeroportu. Ma, pô, na undi N ta mora ka ten aeroportu. Muitu bon. Ami N trabadja na turismu, ami é tékniku di ekoturismu. Na un kalker otel N ta trabadja. Ami tanbe N forma na kulinária. Na un kalker país du mundu N ta rinka nha nha diploma di Merka. Ku nha anu di spiriénsia na universidadi más grandi di Massachusetts, di kel númeru un di Amérika, pamodi N trabadja na el, ka ten ninhun lugar, sô si pô-m faka. Djenti, nunka nhos odja nha kualidadi ku faka na mon ta trabadja. N ta, N ta pidi, N ta, N ta ba faze un testi. N ka sa ta fla-u nen pa N faze un salada, nau. N sa ta fla-u sô pa odja nha skill, nha kualidadi ku faka na mon. Es ta da un sabola pa N korta, es ta fika, es ta spanta. Ma nunka N faze, pa mi N faze show di kela, kela ka bali. Ma N sta mostra nhos, djenti li, é un kualidadi ki dia, he, nhos ka konxe-m. É pur isu ki N toma formason, ki ami é formadu na ária, ka? Nton ami N ka ten ninhun trabadju ki ta paraliza-m. Para alén di ami é un instrutor di arti, ami N ta vive sen trabadju, na ninhun trabadju, so di nha arti. Nhos sta ta obi? Nton, ami N ta kridita pamodi abo é kapás tanbe. Bu ten bu kualidadi. Ka bu dexa trabadju más grandi di ki bo na bu vida, nau. U ki N sta traze es mensajen li é un mensajen nkorajador, é un mensajen di bu salva. Agora, si bu ka kre salva, abo é responsável di bu vida. N ka pode faze nada más di ki pasa-u informason. Na Kabu Verdi ka sta inportadu ku morti di algen, pamodi kaza di morti bira festa. É kaza di keki, é kaza di torta, di pudin, di grog, di whisky, di vinhu, di serveja, ti múzika kotxi-pô ta podu. Gósi é un paranóia di ntera algen ku múzika. Ami nunka, ami un bes N ta oiaba un ô dos algen ki ta nteradu ku múzika, má é un dos múzika ki ta kantadu la prontu, ki é kes múzika. Gósi ku algen sa ta, antis móre ta fla, no, mi nha kaxon ten ki ser Benfika. Kaxon sô di Benfika, kaxon sô di Portu. Gentis, kaxon sô di Benfika, kaxon sô di Portu, kaxon sô di Sport. Ten algen ki poi kaxon sô di PAICV, kel otu poi kaxon sô di MPD. Kada algen ta faze se loukura. Agora go, morti ka ta skodje algen. Tudu nos nu ben pa nu bai. Mas abo ki inda bu ka faze bu tratamentu di bu tra venenu di korpu, bu ta bai antis di bu ora txiga. N ta dizeja nhos tudu bo noiti, bo tardi. Nhos konpartilha pamodi ningen ka sa ben faze nhos un live di kel-li. Bu vida ten salvason, ma si bu ka kre, nu ta ben tra konkluzon di li dos dia nu ta ben nomi di otu algen dja more. Prinsipalmenti, talvez é bo ki sta na live, ma N ka ta pode, bu ka ta pode odja bu kabesa ta more. Abo bu ta more bu ta bai. Nu ta ben lamenta na Facebook. I bu ten tratamentu pa bu faze inda oji pa bu kumesa muda mentalidadi pa bu fla sin, sen faze nha tratamentu di nha pesoa purki N toma es venenu. Thank you, thank you, thank you, thank you. Deus ku nos, gentis. Txau, txau. Deus ku nos. Ok? Txau, txau.